ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯀꯧꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯕꯨꯛ ꯃꯄꯥꯎ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯈꯟꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯁꯅꯥꯔꯩꯁꯨ ꯃꯕꯨꯛ ꯃꯄꯥꯎ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯁꯅꯥꯔꯩꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯒꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯗ, "ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ, ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯎ ꯂꯩ?" "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯜꯂꯤꯗꯣ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯒꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯤꯠꯅ ꯎꯕ ꯏꯁꯣꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯩꯗꯣ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ." ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ, "ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ, ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯑꯃ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯕꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯤ." "ꯐꯒꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯅꯅꯥꯏ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ." ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯣꯏꯔꯩꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯥꯄꯜ ꯀꯥꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯍꯦꯟꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯊꯕꯥ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯂꯨꯈꯣꯏ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯨꯈꯣꯏꯒ ꯊꯕꯥꯒꯅ ꯑꯐꯪ ꯑꯐꯪꯕ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯪꯗꯦ, ꯊꯕꯛꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯨꯅꯤꯡꯂꯝꯗꯦ, ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯨꯞꯄ ꯀꯦꯕ ꯃꯧꯕ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯕꯥꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ, ꯏꯃꯥ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ. ꯊꯦꯡꯉꯦꯅ ꯂꯨꯈꯥꯛ ꯆꯥꯒꯨꯝꯗꯣ ꯁꯦꯡꯂꯝꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯂꯨꯈꯥꯛ ꯆꯥꯒꯨꯝꯗꯣ ꯁꯦꯡꯂꯒ ꯀꯣꯟꯗꯣ ꯐꯦꯡꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯨꯀꯣ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯒ ꯊꯕꯥꯒ ꯂꯨꯈꯣꯏꯒꯗꯨ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗꯣ ꯄꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ, "ꯂꯨꯈꯥꯛ ꯆꯥꯒꯨꯝ ꯁꯦꯡꯕ ꯀꯥꯏꯅ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ, ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ. ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯍꯣꯏꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯋꯥꯊꯤ ꯉꯥꯡꯅꯔꯨꯒꯦ." ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯗꯨ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯍꯣꯏꯗ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗꯨ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯐꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯕꯨ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯅ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗ, "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪꯁꯤꯅ ꯐꯤꯗ ꯁꯥꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩ, ꯇꯟꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ. ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯆꯠꯄꯗ ꯄꯨꯅꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯛꯄꯕꯨ ꯀꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅꯣ? ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯄꯥꯕꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ. ꯌꯨꯝꯗ ꯏꯇꯣꯝꯇ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯇꯟꯗꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯤꯅꯤ. ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯒꯤ ꯍꯩꯅꯧꯗꯣ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ?" "ꯄꯥꯜꯂꯤ." "ꯍꯦꯛꯂꯨꯁꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯨꯝꯒ ꯃꯣꯔꯣꯛꯀ ꯆꯥꯁꯦ." "ꯍꯣꯏ ꯆꯥꯁꯦ, ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯦꯛꯂꯨꯔꯁꯦ." ꯊꯣꯏꯅꯨꯒ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯒꯗꯨ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯍꯩꯅꯧ ꯍꯦꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯩꯅꯧꯗꯨ ꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯨꯝ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯍꯩꯅꯧ ꯆꯥꯅ ꯆꯥꯅ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯦꯟꯖꯥꯎ ꯄꯥꯏꯕ ꯇꯣꯃꯥꯜꯗꯣ ꯈꯪꯉꯤꯗꯅ? ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯀꯣꯔꯧꯅ ꯅꯪꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯣꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ. ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯀꯣꯏꯌꯨ ꯌꯥꯗꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯟꯗꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ." ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯍꯩꯅꯧ ꯆꯥꯕꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ, "ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯁꯦꯟ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯃꯥ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯀꯣꯏꯕ ꯌꯥꯏ ꯀꯩꯅꯣ. ꯅꯍꯥꯟꯅ ꯀꯣꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯦꯗꯤ ꯂꯩꯇꯦ." ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯉꯛꯅ, "ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯗꯕꯗꯥꯏꯅꯦ? ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯌꯥꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯀꯣꯔꯧꯗꯤ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕꯅꯤꯅ ꯀꯣꯏꯅꯕ ꯌꯥꯏ. ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯒ ꯂꯩꯔꯒ ꯁꯛꯁꯦ ꯊꯤꯖꯤꯟꯅꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯂꯩꯅꯤ." "ꯍꯣꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗ ꯂꯥꯏꯔ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤ, ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯂꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ. ꯑꯗꯣ ꯏꯕꯨꯡ ꯀꯣꯔꯧꯗꯤ ꯁꯦꯟ ꯄꯥꯏꯔꯁꯨ ꯃꯕꯨꯛꯇꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ, ꯃꯤꯅꯁꯨ ꯐꯩꯌꯦꯅ ꯍꯥꯏꯅꯩ. ꯑꯗꯣ ꯏꯕꯨꯡ ꯀꯣꯔꯧꯗ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯈꯣ ꯍꯥꯏꯅꯣ?" "ꯌꯥꯔꯦ ꯀꯣꯛ ꯍꯥꯏꯈꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯌꯦꯡꯁꯦ ꯈꯨꯟꯖꯤꯟꯗ ꯎꯅꯁꯦꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯦꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ." "ꯀꯔꯤꯅꯣ, ꯃꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯝꯃꯤ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯈꯔ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯒꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯊꯝꯕꯥꯜꯗꯤ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯡꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯉꯥꯡꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯒ ꯇꯤꯟꯅꯒꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯏꯃꯥ, ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯇꯤꯟꯅꯔꯒ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯏꯃꯥꯅ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯒ ꯑꯩꯒ ꯇꯤꯟꯅꯒꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ." "ꯍꯩ, ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯒ ꯇꯤꯟꯅꯔꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯟꯕꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕꯗꯣ ꯂꯧꯅꯔꯛꯀꯅꯤꯅꯦ. ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈꯤꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ. ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯅꯤ. ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯇꯧꯔꯝꯗꯣꯏꯅꯣ?"
ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯅꯄꯥꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯌꯣꯟꯕ ꯑꯁꯤꯒ ꯏꯆꯥꯅ ꯁꯥꯕ ꯐꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯣꯜꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡ ꯄꯨꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯁꯤꯗꯤꯕ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯇꯧꯔꯨꯔꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯊꯕꯥꯒ ꯂꯨꯈꯣꯏꯒꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯕꯥꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯨꯕꯗꯗꯤ ꯂꯨꯈꯥꯛ ꯆꯥꯒꯨꯝ ꯄꯨꯡꯆꯥꯏ ꯆꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯕꯥꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯂꯨꯈꯥꯛ ꯆꯥꯒꯨꯝꯁꯤꯡꯁꯦ ꯁꯦꯡꯂꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯝꯗꯦꯕ ꯃꯥ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯤ ꯊꯕꯥꯗꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯗꯨ ꯇꯨꯝꯃꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯊꯕꯥꯅ ꯀꯥꯡꯈꯜꯗꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯩ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯂꯨꯈꯥꯛ ꯆꯥꯒꯨꯝꯁꯤꯡꯁꯦ ꯁꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯃꯃꯥꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯩꯖꯨꯞ ꯆꯤꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯇꯨꯝꯈꯤ ꯉꯝꯃꯣꯏꯌꯦ ꯅꯪ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯇꯜꯂꯤꯕ ꯈꯨꯇꯟꯗꯨꯒ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯅꯪ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯊꯕꯥꯗꯨ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯊꯕꯥꯗꯨ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯨꯈꯥꯛ ꯆꯥꯒꯨꯝꯁꯤꯡꯗꯨ ꯁꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯂꯨꯈꯣꯏꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯂꯨꯕꯒꯤ ꯈꯔꯒ ꯋꯥꯕꯅꯦ ꯍꯣ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ ꯂꯨꯈꯥꯛ ꯆꯥꯒꯨꯝꯁꯤꯡꯁꯦ ꯁꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯝꯗꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯄꯣꯊꯥꯒꯦ ꯏꯁꯧꯗꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯂꯥꯡꯕ ꯂꯦꯞꯄꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯒ ꯂꯨꯈꯣꯏꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯇꯨꯝꯂꯝꯃꯤ ꯊꯕꯥꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯋꯥꯅ ꯁꯨꯔꯨꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯝꯃꯤ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯗꯤ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯊꯕꯥ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯂꯨꯈꯣꯏꯒ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯒꯗꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯕ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯊꯕꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡꯁꯤꯕꯨ ꯁꯧꯒ꯭ꯔꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯣ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯦ ꯁꯧꯒ꯭ꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔꯦ ꯁꯧꯒ꯭ꯔꯤ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯁꯧꯒ꯭ꯔꯤ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯃꯤ ꯊꯕꯥ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯩ ꯊꯣꯡꯉꯝꯕ ꯆꯥꯎ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯟꯗ꯭ꯔꯤꯗꯣ ꯐꯔꯕꯅꯤ ꯇꯜꯂꯤꯕ ꯈꯨꯇꯟꯗꯨꯒ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯗꯨ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯥꯎꯅ ꯆꯥꯛꯇꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯍꯥꯝꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯕꯥꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯤ ꯀꯌꯥꯗꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯆꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯨꯠꯀ ꯍꯥꯝꯖꯤꯟꯗꯅ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯟꯗꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯌꯥꯗ ꯋꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯏꯁꯤꯡꯒ ꯍꯩꯖꯤꯟꯗꯅ ꯌꯥꯔꯦꯗ ꯃꯃꯥ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥꯅ ꯀꯟꯈꯠꯄꯗ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯁꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯅꯍꯥꯟꯅ ꯋꯥꯔꯛꯑꯃꯗꯤ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯝꯗꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯥꯒꯦꯗ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯕꯥꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯕꯥꯁꯨ ꯆꯥꯕ ꯇꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯂꯨꯈꯥꯛ ꯆꯥꯒꯨꯝꯁꯤꯡꯗꯣ ꯁꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯣꯊꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯀꯣꯔꯧꯗ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯁꯤꯡꯗꯣ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯀꯣꯔꯧꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯅ ꯌꯥꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯒ ꯀꯣꯔꯧꯒ ꯎꯅꯔꯝꯃꯤ ꯀꯣꯔꯧ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯂꯩꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯒ ꯀꯣꯔꯧꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯝꯃꯤ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯅ ꯀꯣꯔꯧꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯁꯅꯥꯁꯨ ꯁꯥꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯀꯣꯔꯧꯁꯨ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯀꯣꯔꯧꯗꯨ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯒꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯤꯛ ꯑꯃ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯤꯛꯇꯣ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯇꯨ ꯐꯖꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯗꯥ ꯀꯣꯔꯧ ꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯥꯝꯕꯨ ꯄꯥꯝꯂꯕꯅꯦ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯗꯥ ꯀꯣꯔꯧ ꯑꯗꯣ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯅꯁꯨ ꯃꯃꯧ ꯄꯥꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯗꯥ ꯀꯣꯔꯧ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯈꯤꯁꯤ ꯅꯪꯅꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯈꯤꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯊꯨꯅ ꯊꯝꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯥ ꯍꯨꯏꯅ ꯆꯥꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯗꯥ ꯀꯣꯔꯧ ꯃꯊꯪ ꯎꯅꯕꯗꯗꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯈꯨꯖꯤ ꯑꯃꯇ ꯁꯥꯕꯤꯌꯨ ꯅꯪꯅ ꯁꯅꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩ ꯅꯪꯅ ꯁꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯅꯥꯗꯣ ꯑꯩ ꯁꯥꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯩꯔꯁꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯃꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯕꯗ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤ ꯗꯥ ꯀꯣꯔꯧ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯖꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯅ ꯀꯣꯔꯧꯕꯨ ꯊꯥꯖꯅꯕ ꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯀꯣꯔꯧꯁꯨ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯖꯔꯝꯃꯤ
ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯕꯥꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ "ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯩꯇꯦꯅꯦꯀꯣ? ꯅꯪ ꯉꯛꯇ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯂꯤꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ?" ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯉꯛꯇ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯂꯤꯛꯇꯣ ꯃꯃꯥꯅ ꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯂꯕꯗ ꯂꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯠꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯕꯥ ꯁꯥꯎꯅ "ꯑꯩꯅ ꯍꯪꯂꯤꯕꯁꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯅꯤ, ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯅꯥ ꯄꯪꯕ꯭ꯔꯣ?" "ꯏꯃꯥ, ꯗꯥ ꯀꯣꯔꯧꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯉꯛꯁꯦ ꯏꯍꯥꯡ ꯍꯥꯡꯉꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯥꯕꯤꯕꯅꯦꯕ." "ꯍꯩ, ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯝꯗꯦ. ꯂꯤꯛꯇꯣ ꯄꯤꯊꯣꯛꯂꯨꯆꯣ, ꯆꯠꯂꯣ. ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯈꯪꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯒꯅꯤ? ꯂꯥꯏꯔꯖꯔꯁꯨ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯆꯦꯡ ꯆꯔꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯤꯔꯒ ꯆꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ." "ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯤꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ. ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏꯅ ꯅꯆꯥꯒꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯥꯕꯤꯈ꯭ꯔꯕꯣ?" "ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯤꯟꯊꯛꯇꯒ ꯃꯆꯤꯟꯒ ꯈꯨꯝꯃꯤꯅꯦ. ꯅꯪ ꯅꯆꯤꯟꯗꯣ ꯊꯨꯒꯥꯏꯒꯦꯕ ꯅꯪ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯕꯥꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯐꯨꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯨꯈꯣꯏꯁꯨ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯆꯪꯉꯛꯏ꯫ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯃꯃꯥ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯁꯤꯕꯣ? ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯣꯏꯔꯦꯅꯦ ꯅꯈꯣꯏꯕꯣ." "ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯥꯝꯒꯅꯨ. ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥ, ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯆꯥꯅꯤ. ꯃꯁꯤꯗ ꯍꯥꯠꯂꯒ ꯐꯒꯗꯕꯅꯤ." ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯀꯞꯇꯨꯅ "ꯍꯥꯠꯂꯣ, ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯣ. ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤꯕꯅꯣ?" ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ "ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯨ. ꯅꯃꯥꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯥꯎꯕꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ." ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯗꯨ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯊꯕꯥꯅ "ꯃꯥ ꯄꯣꯛꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯣꯏꯗꯧꯔꯦ. ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ, ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ." "ꯃꯃꯥ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛ?" "ꯍꯣ, ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯇꯥꯔ ꯇꯣꯃꯥꯜꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ." "ꯅꯪꯅ ꯁꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯇꯝꯅꯅꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯍꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯦ ꯀꯥꯜꯂꯛꯄ꯭ꯔꯣ?" "ꯍꯣ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯣꯔꯧꯅ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯤꯛꯀ ꯁꯥꯔꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄꯅꯤ. ꯑꯗꯣ ꯄꯤꯊꯣꯛꯈꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤꯅꯤ ꯈꯠꯅꯔꯤꯗꯣ." "ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗ ꯃꯃꯥ ꯅꯪꯁꯦ. ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯣꯔꯧꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯅ ꯄꯤꯕꯤꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ. ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯣꯏꯗꯅ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯕꯥꯒ ꯂꯨꯈꯣꯏꯒꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯧ ꯈꯔ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯧ ꯑꯃꯅ "ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯁꯦ ꯃꯐꯤ ꯐꯖꯕꯒ ꯁꯦꯠ ꯆꯥꯗꯅ, ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯤꯛ, ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯩ, ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞꯀ ꯁꯤꯔꯗꯅ, ꯂꯝꯕꯤ ꯁꯣꯔꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯣꯏꯆꯠꯀ ꯆꯠꯂꯗꯅ, ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗꯨꯅꯗꯤ ꯁꯅꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯁꯥꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ. ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯃꯥꯅ ꯁꯤ ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯅ? ꯅꯪ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕꯣ? ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯁꯦ ꯀꯣꯔꯧꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ. ꯀꯣꯔꯧꯗ ꯁꯥꯍꯜꯂꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ." "ꯅꯠꯇꯦ, ꯀꯣꯔꯧꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯎꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯣ? ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯈꯪꯗꯕ ꯖꯥꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ. ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯟꯕ, ꯆꯥꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯟꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ. ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯁꯛ ꯐꯅ ꯐꯖꯔꯁꯨ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯂꯦꯝꯅ ꯄꯤꯔꯛꯐꯥꯎ ꯄꯥꯝꯗꯦ." "ꯍꯣ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯅꯤ. ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯉꯥꯡꯅꯒꯨꯝꯁꯤ, ꯏꯆꯥ ꯏꯁꯨꯗ ꯆꯨꯔꯨꯡꯅꯤ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯧ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯣꯔꯧꯅ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯒꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯁꯥꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯔꯧꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯅ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯒ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯗꯨ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯣꯏꯔꯩꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯒ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯕꯨ ꯄꯥꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯥ, ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ." "ꯐꯒꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯒꯦ." ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯒ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯒ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗ ꯎꯠꯀꯗꯕ ꯊꯧꯒꯜꯂꯣꯟ ꯕꯦꯕꯥꯔ ꯑꯗꯨ ꯎꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ "ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯤꯔꯥ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯂꯥꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯎꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯔꯥ ꯍꯥꯏꯌꯨ." ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯅꯅꯥꯏ-ꯅꯨꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯖꯩꯗꯣ." "ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯃꯤꯡꯒ ꯁꯛꯀꯕꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯆꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯑꯗꯣ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ, ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯦ. ꯅꯍꯥꯛ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕ꯭ꯔꯥ?" ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯐꯪꯖꯕꯗꯤ
nanai nubigi laibok phaban. Ining thongna hairiba wafam aduda nanai nubisu yajari. Sakhenbigi wada tabada ningthodi yamna haraurami. Adubu thoinudi ngakpada loire. Ningthongna fare Sakhenbi. Numit afaba ama yengduna ningthau aina nangbu lawba laklage. Ngasigidi chatlukige. Phagani ningthau. Ningthau magi lanmising aduga chatkhirami. Sakhenbi ningthauna chatkhiribado momon noktuni yegli. Thoinuna Sakhenbida. Ita Sakhenbi, karino nangni iningthauda hauzik hairibaduba. Nang ibung koraugi karimta khandraba. Ita Lebak amagi ningthauna aibu Maharani ohenge hairabada asuk tangna phangba tanjase manghanba haunade. Da koraudi aina thamoi sena nusikhiba nate. Sen paiba aduda koibibagi wani. Hauzikti da koraudagi hena sen paiba. Ining thaulaklabanina da korauga toknaba tabani. Ita Sakhenbi, nangna khalibado yamna lale. Ibung korauna nangmu yamna nusijabani. Nang ibung koraubu miraiganu. Nang ibung koraubu mirairabadi. Nang papsod na pugani. Itagisa aibu kalakpa mali. Ining thongna aibu Maharani Atombi oirase hairamba sida. Ita aina hairibase itagi phanabani. Ita na hairibada kalakpagi hairibani haiba aisu loina khangi. Itadi sakthibini. Ining thongna hanna fawba yengbiramdre. Adogi kalaiba natra. Asi hairamaga Sakhenbidu mayumna chakhirami. Thoinu koraugi khanbada nungaijaramde. Thoinudu wafam ase korauda haibana fagani khanduna koraugi manakta laktuna wafam adu hairami. Korau thoinuna tamliba wafam adu tabada yamna ngaklami. Thoinu nangna hairiba singse sengdi sengeko. Asengbani ibung korau ining thongna numit afaba amada Sakhenbibu lawba lakani hainasu hairami. Thoinu ngasigi numitta Sakhenbiga aiga amukta unahalo. Hoi, ai singe ibung. Thoinudu Sakhenbi hoida laklami. Sakhenbi thoinu lakpada. Kaidawre nang amuk laklabade. Sakhenbi ibung korona nangga amukta unase haiduna lampakta nangbu ngaiduna lehawi. Thoinu ai se hojikti lebak amagi Maharani oiragadabane. Aduna moigumba mathong maram khangdaba miga aiga unaba yade. Sakhenbi nangna tawribada yamna lale. Ibung korona nangbu kayagi matik nungsijage haiba nang khangliba natra. Da koraugi damak yam waragana nang kok da korauda leiro. Sakhenbi ai kok se yam chi thoinu nang chakro. Thoinu sawningba pumba phathaduna. Sakhenbi nangi mayengduna da korauga amukta unabiyo. Nangi mayenglaga aroiba oina da korauga unaragi. Asi haiduna thoinuga Sakhenbigadu Korona leiriba lampak aduda laklami. Koroga Sakhenbiga wari sari. Thoinuna khara lapna leptuna leirami. Korona Sakhenbida yengduna. Sakhenbi, nanga tawribase kaino. Asuk kaina ibani nungsinaraklaga nangna ibu mirairage haina khalabra. Hayo Sakhenbi. Da korau nungsinaba khuding thungnagani haiba leite. Ibani nungsinakibada manglani haina khalo. Sakhenbi, ai nangonda kari lankrage. Nangna haiba khuding ai loina yakibani. Nangna saw haiba sanasu aina sakhibani. Nangna aigi apamba khuding pi haiduna aina nangbu hekta nungsigadra. Haujikti aise lebak asigi ningthaugi nupi oirabani. Aduna aiga unanaba hotnarakan. Asi hairamaga Sakhenbidu chatkhirami. Thoinudu korogi mataw adu ubada nungaitabasu phawrami. Koraudu nupa oirabasu khangba ngamdraduna kaplami. Ningthausu afaba numit ama yengduna Sakhenbibu lawba laklami. Thabaga lukhoigadi machanupina tawriba mawong aduda yamna sawninglammi. Thabana machanupida asumna hairami. Nanga tawriba sibu karino? Nangse aini hek pokpa ichani ko. Ibungo korauna angawba magum lelibase kanagi maramgino. Nanga phaba oiroi. Nang ibungo koraugi pap soidana pugani. Ima aina mongonda aibu nungsibiyo haina haikibra. Migi thamoi masak khangdana nushiradi wajaba tabani. Sakhenbidu mamana hairibado thausaramde. Sakhenbidu ningthaugi matung inaduna chatkhirami. Mawamana kayada ngamlibano.
Sakhenbi hariba nupise ibungo Korowdagi chathokpa yaba chathoklaga haujikna iningthaugi nupi Atombi oikhrene. Masu mana tawrubagi pap mana dum phangani. Korowdo pharabani masigi nupi ase lahodriba ase. Masiga loramadi yumgase mathak makha ongadoriba zani. Asomna mausingdo wari sarami. Korowsu angawbaga chap manakre. Thoinuna Korowbu senajarami. Ibung ngasidi pata koiruse. Thoinu ai talida chatto. Nang kanana mo hauraga chalo. Ibunga natradi chatpa tale. Chalo siba ibung. Thoinuna themduna Korowbu koiba pubirami. Korowsu thoinuna koiba khara khara puthokpibadagi Sakhenbigi wakal kaktokhirami. Sakhenbidu konungda setningbada setuna chaningmada chaduna yamna nungaina leirami. Konungda thabak suduna leiriba minai nupising aduda Sakhenbina tatita oina tawbirami. Konungda thabak subi minai nubi amana Sakhenbigi masamdo hatpirami. Masam apunba yaurami. Minai nubi adudi khanglamde. Sam apunba aduda samchet aduna palami. Sakhenbidu naraduna kana lauraduna minai nubi adubu khompakna kaurami. Sakhenbi sauna. Hai minai nubiya karigino nangna aigi samasibu kana chinglibade. Nang iningthauda dandi pihalura. Maharani ai soikibani. Ai matung amuk tawjararoi. Asi haiduna nupi aduna Sakhenbida makut ani lonaduna haijarami. Ningthau Maharani anigi sana sarabasu manana sarami. Adubu Maharani sanaraidi sana lupada kalaklamde. Sakhenbidi numit chupa ningthauda sana saw haiduna adumak leirami. Ningthausu Sakhenbina hek haiba makhayarami. Ningthauga Sakhenbigadu konungi lekolda famduna wari sari. Ningthau Sakhenbibu munna yengduna. Maharani nangse onthongna safajakreda. Yengliba makai penba sungai naide. Adum yengningduna lei. Sakhenbi nokladuna. Adudi iningthau adum yengnaraga leirase haibra. Adu oirasu yaine Maharani. Asi haiduna ningthauga Sakhenbigadu noklami. Nongma ningthau poiregi leibakta atopa leibakna lan tarami. Lanfam aduda atopa leibakna lakjarami. Madu khangbada ningthauna magi Maharani anida asumna hairami. Maharani lanfamse karigumba yeknaba leibakna ngamkiba thoklabadi kutnungda leiriba sanalupa singase yeknabagi leibak singna loina lokragani. Aduna nakhoi ani sanalupa singase puduna kutnungi aronba lambi adudagi chatuna sunung ama leiba sunung aduda matam khara lotuna lei. Lanfam ase karigumba aikhoina mai paklabadi ai mafam aduda lakhi. Sanaraina iningthau nanai nubi iningthau thadokuna chatpa ngamjaroi. Sakhenbina sanalupa singse yeknaba leibaki ningthaugi makhuta takrabadi karam tawni. Aduna sanalupa singse puduna ai iningthauna haiba mafam aduda leiruragi. Asi haiduna sanalupa mayamdu puduna aronba lambi adudagi chatkirami. Ningthauna magi nupi ahan sanaribusu themduna aronba lambi aduda chalhalami. Ningthauna haiba surung aduda Maharani anido leiminarami. Sakhenbina Maharani sanaraida asumna hairami. Iche Maharani iningthaudubu hauji phoba laktribasibu kari khudong thiba thoklaba jano. Iche su khalibani aikhoi ani konungi aronba lambi dudagi konungda chatuna iningthauda kari khudong thiba yawbagi haibada yenglusi. Iche Maharani aidi sana singse sangduna leiramlagi. Yeknaba leibaki lami singna ukhradi sana singse puduna chatkhrani. Hoi phare adudi nang sana singse sangduna leiram. Iche iningthauda kari khudong thiba thokpagi haido yengluraki. Asi haiduna Maharani sanaraidu aronba lambi adudagi konungda chatlami. Sakhenbina khalli sana mayamse puduna ai mafam amada chatuna leiruraki. Asi khanduna sana mayamdu puduna Sakhenbidu chatkirami. Ngayak lebaga ningthauga Maharani ahangasu konunggi aronba lambi adudagi sunung aduda laklami. Makoina lakpadadi Maharani Atombidi sunung aduda leiramdre. Madu ubada ningthauna Maharani ahanda asumna hairami.
Maharani ahan, nanaudi mafam asida leite. Mahakti kadayda chatkre. Maharani sanaraido ngakna. Iningthau sunung asida sana sangduna lehawbani inaudo. Ado leibaki lanmi singi makuta takrabra. Ningthauna lanmi thaduna Maharani Atombi bu thihalami. Adubu Maharani Atombi di thiba fanglamde. Sakhenbi du leibak adugi matai thangba khun amagi umang amada laktuna sana lupa singdo kom tawduna leinung da famjilami. Sakhenbi na khalli. Sana singse mafam asida lochinduna thamlage. Aduga kotnungda handuna yeknaba lanmi singna aibu phaduna pururi. Makhoigi makhutagi nanthokduna chelakpani haiduna hek haijilagi. Asi khana Sakhenbido lakpa khara haurami. Khanghaudana Sakhenbigi mamangda chauraba kaijaw ama tholaklami. Sakhenbidi kai adubu ubada kibana loire. Sakhenbina khalli. Kai asigi makhutagi karamna nanthokduna chengani. Ai kari tawgani. Oh, ngasidi aigi aroiba oyu haina tamlamledana. Sibada supuba yaroidaba sana lupa khara mihorubadagi ngasidi kai asigi khayakta tagadorabra. Aina tawruba papsing adugi mahai isorna ngasidi pinabiri. Kai aduna chongsinduna Sakhenbibu charami. Sakhenbigi aroiba oikhirami. Sakhenbina changluriba umang adu mi kana amatana changnadaba umang oirami. Umang aduda sa kai mayam amasu leirami. Umang adugi wangmada tariba khun amadani. Iboton kauba yamna laraba nupa ama leirami. Iboton gi loinabigi mamingna tampha kaurami. Makhoigi matay manausi lairajarabasu thamoy yamna singlami. Aranba yade. Iboton du migi sensu yamna tolami. Nongma Iboton gi yumda makhoi khungi senjaw paiba kesodu mi khara tharaga sen thawalaklami. Makhoi khun adugidi kesona ningthongna haiba phau yai. Kesobu yamna kinarami. Iboton du keso ubada. Laraba yum asida khurana thajadana linglakpadi. Karina seba tawjagani. Hai, aina laklibase. Nangi seba lawge haiduna lakpa nate. Nangna ingondagi lawkiba sensingdo singwa haige haiduna ai laklibani. Khura, ngaibagi ngaiba matam khara khaktaga ngaibiyo. Ai khuragi sendo pinaba sungsoi soidana hotnajaraklagi. Iboton ngaiba yaroine. Hantaki hapta asida pidrabadi nangi inkol ase aigi mingda onjingani. Asi hairamaga kesodu chatkirami. Ibotondu mathayam sarami. Tamphasu imungdagi thoglai. Nupa khura keso laklamadubu kari hairamlibano. Nupi aikhoina mangondagi lawruba senado handak hapta asida pidrabadi aikhoina leiriba inkolse magi mingda onsilani haina hairami. Nupa adudi kamai tawba aduk yamba seldudi aikhoidi kadaidagi lawruni. Aikhoina leiriba inkol sisu lawkiba taribra. Nupi inkol ase khura kesogi makhutagi kanba ngamnaba upay amadi lei. Kari upay na nupa? Umangda chatuna u yanduna kaithelda yonba. Aikhoigi leibak asidadi u yamna tangi. Nupa umangda sa kai mayam ama lei hainariba adudi. Umangda u yanba chatpada sa kai thengnaba thoklabadi khudongthiba soidana thokani. Nupi asumna hingadabagi saru umangda chatuna laibak changing luragi. Nupa adudi nanai nubi aihaksu yaujage. Asumna hainaduna matai manau anidu umangda laklami. Makhoi anina umang manungda changakpada makhoigi mamangda chauraba kaijaw ama thoklaklami. Kaijawdu ubada tamphadu kibana loirami. Kaijaw aduna asumna hairai. Kiganu aina khoida karisu tawroi. Umang asida thamoi sengdaba aranba tawba mi changba yade. Thamoi sengba aranba tawdaba mi umang asida changba yai. Iboton nga tamphagadu kaina wangangba aduda yamna ngaklami. Kaina asumna hairai. Aihak ase achamba kaina te. Layamna aranbabu manghanaba aibu taibong malem asida tharakpani. Nakhoigi awaba ado koknaba aigi itung inarao. Asumna Ibotonga tamphagasu kai adugi matung inarami. Maharani Atombina sana lochilambadu
ꯀꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯍꯣꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯅꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯒ ꯇꯝꯐꯥꯒꯁꯨ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯅ ꯁꯅꯥ ꯈꯔ ꯀꯥꯏꯔꯒ ꯀꯦꯁꯣꯒꯤ ꯁꯦꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯤꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯦꯁꯣꯗꯤ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯅ ꯁꯦꯟ ꯁꯤꯡꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯦꯁꯣꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯗ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯒꯤ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯂꯣꯟꯅ ꯁꯦꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯗꯣ ꯀꯦꯁꯣꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯦꯁꯣꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯀꯦꯁꯣꯗ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯦꯁꯣꯁꯨ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯗꯣ ꯄꯥꯝꯕꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤ ꯈꯔꯒ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯀꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯦꯁꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯗꯤ ꯁꯅꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯐꯖꯕ ꯑꯃ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯊꯛꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯀꯣꯔꯧꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯕꯗꯒꯤ ꯀꯣꯔꯧꯁꯨ ꯊꯣꯏꯅꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯣꯔꯧꯒ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯁꯨ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯣꯏꯔꯩꯁꯨ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯍꯟꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤ꯫